Engem Journalist vun der franséischer Zeitung Libération no hätt de franséische President Nicolas Sarkozy als eenzege géint de Lëtzebuerger Regierungschef Jean-Claude Juncker als permanenten EU-Rotspresident gestëmmt. Dës eenzeg Neen-Stëmm wier dann och verantwortlech gewiescht, datt den Herman Van Rompuy de Poste kritt hätt. E Grond hätt de franséische Staatschef awer laut der Libération net genannt an alles ofgestridden. Um Weekend haten interesséiert Leit d'Méiglechkeet, op der Porte Ouverte en Tour duerch d'Chambre des Députés ze maachen. Grouss a Kleng konnten sech direkt op der Plaz vun de Geheimnisser vun dësem Gebai, gebaut am Joer 1860, an hire Bann zéien ze loossen. Bei enger Visite guidée vu ronn enger Stonn sinn d'Visiteuren iwwert de Fonctionnement an d'Geschicht vun der Chamber opgekläert ginn. Déi zwieleft Editioun vun der International Moto Show dëse Weekend um Kierchbierg an der Luxexpo war och dëst Joer mat enger Hausse vun 10 Prozent bei de Visiteuren e grousse Succès. Ganzer 28.000 Leit hu sech dës Show dann och net entgoe gelooss an d'Organisateure weisen sech zefridden. Virun allem ekologesch Gefierer ware bei den insgesamt 120 Exposanten héich gefrot.